õpetusena saabki seda nii teha, et teed suu lahti ja põhjendad seda faktide teadusega muu sellisega ja loodad, et äkki ei valata solgiämbriga üle. Ehk et ma arvan, et Tallinna Tehnikaülikool on see koht, kus saab rohepöörasust saab vältida ja teha päris rohepööret. Aga see teadmine, et kulla sõbrad, meil on seda vaja ja kokkuleppeid on vaja ja just nimelt sealt edasist need teaduspõhised rehkendused, et kuidas see meile kasulikum on minu mõelest ka just nimelt suure austusega selle maja, see on see selle maja teema ühiskonnas üleval hoida. Sest teised huvigrupid tirivad tekikest, seda väikest tekikest enda poole. Oleks vaja inseneriharidusega inimest, kes tuleks ja ütleks, et kuidas ikkagi energia liigub, kuidas teda saadakse, kuhu ta kulub ja võrranditega seal natukene ehk aidata. Tehnikaülikool on see koht, kus saab püsti tõusta teadlane või siis vähemalt matemaatikas kodus ja füüsikas kodus oleme inimene, kes ütleb, et sõbrad, rohepöördes saame me teha praegu selle tempoga seda. Seda, et me oleme 5 aasta pärast kliimaneutraalsed. Kas see on ta päriselt tehtav? Härra Kurnitski on renoveerimise juures, me oleme varem kokku puutunud. Kas on päriselt tehtav 5 aastaga 14 000 korter maja ära soojustada? Sõbrad, keegi peab seda välja ütlema. Ja asi peaks olema... Noh, nüüd siin majas olles, TalTechis olles, mõtelda seda, et kuidas, noh, millisel moel, mis teed mööda me tegelikult sinna jõuame. Ja võibolla noh, küsimus ei ole taaskord nagu sellest täppis eesmärgi seadmises, et ma ei tea, on see siis, ma ei tea, noh, räägime nüüd elektrist, eks ju, et taastuvenergia osakaal seal 100% või 95%, vaid kui me sinna suunas tahame liikuda, noh, siis siin majas on olemas nii majandus, inseneeria, loorusteadused, kõik võimalikud siis valdkonnad, eks ju, mis tegelikult suudavad seda sisustada. Ma mitte keegi pakun, viskan niisuguse hüpoteesi õhku, et ei vaidle, et rohepööre ja säästlikum elamine on mõistlik asi. Aga ainult väga vähesed suudavad meile öelda seda, kuidas sinna saa, kuidas selle saaks läbi viia. Ja need vähesed on, pakun, et on insenerid.